Өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит үгэспит быһыытынан дьон-сэргэ ортотугар күн бүгүҥҥэ диэри Таҥха киэһэтэ ураты күүһүнэн абылыыр Тохсунньуга сүллүкүттэр тахсар кэмнэригэр инникини тымтыктанан көрөллөр Таҥха таайтарыылаах киэһэтигэр биһиги корреспондеммыт сырытта. Тохсунньуга 13 күнүттен 19 өбүгэлэрбит сандалына хаамтаран ойбоңа киирен олорон сылгы саҥатын истен бүлүүһэ сүүрден түөрэх бараган онтон датын былыр-былыргаттан үгэс быһытынан кэлбит таайтарыылары Таҥха табырнаах киэһэлэригэр ыталлара. Уратын мин тоғыды айам бараты чуей ден болар ете. Уруккары алламан биле билуес үйдө ол бута. Күлүккөрө атчыбыт, онна иңненнен каячыбыт. Иңнен хүлдәчыбыт. Механ якпар этергеллы мандык анан жарыктанар жондар мандыгынан жарыктаналар болар ордук булуу бите болуу. Нуруттар догордухуларын желеригер бу түүнден оонюр көрөллөр билгеленер сехен сеппен сехергер Таҥха киэһэтэ алгыстан растыны сериттен томуттан сагаланна. Инникини тестенерин туулар бүтүнөр тосқа ден дэстер болду. Онтан аттаах соллаах көрбөчүлөр билгехеттер инники логу сегетен көрдүлөр. Айылгаттан талааннаах көрбөчүлөр хахан багар бооларын курдук нехиленер тутугар улахан интерехе тардалар. Ордук бу Таҥха кэмнэригэр. Биһиги билигин Юлия Юрьевна Николаева киряжакайын оннан кенеттен бу мандык талаана хахан арылдыбытын билекайын. Бу оғырдық біттен білді біті бейеқі әбім мейеқі бобан қайын қойып қалы вообще етіндікем хабылла хейден баран кендігі тақсан келбіті. Улыхан жонларда көттерді бітігер. Аттыра аттамат, оны, конечно, берер болақтаны берелер. Оқпыллаху, онтыңа мен аулахан петнес. Бүкүн көркүлүү миниатюралара баянынан үнкүү сырытта арай бирдэ ден республикатагы үһүйэн номо хосторуя олуққа болбут түбелтелери кепсәһин күрәгә ытылынна. Эһибилиңи туругунан төт улустан 15 кеһе келле. Оканам сетек костю, онан беги бу төрдү сөрө төгүлүн ытыллар. Республикатагы фестивальга бары кепсәһинниттер анал ака тегисләр. Быйылгы сыл арыйытынан осторуяһыт агуын 2 саһагар сылжар чурапчы дереңиттен Афанасия Мосовка төрүт уус сәһинниттен атиңерелинне. Бу курдук Таҥха лыптаах киэһэтэ уратыйга өгүс баглаахтары түмтэ. Нургана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Жакускай.